Molweni maKrestu, ndiyabulisa ngegama likaYesu uKrestu waseNazarethe. Andizuba mde bazalwane bam, ndiphatha iponi intonga emfitshi. Sisakhula ke kwakuthiwa yintonga ogweba. Kuthiwa nkwenkwe kabani phaa intonga emfitshi. Haleluya. Ndizofunda nje amazwi ayethethwa nguYesu. Haleluya. Phambi kwebandla. Exelela ibandla ukuba makenziwe ntoni ebandleni ngabazalwane xa kukho ingxaki efuna ukuba mayilungiswe. Sofunda phaa uMateyu 18. Ndizoqala ku-15. Oh, Jesu. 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 Mateyu ngu-18 ivesi ngu-15. Isihloko kule yam iBhayibhile kwaba ndikhoyo ithi ikholwa eliziphethe kakubi. Amen. Ithi ke u-15 ukuba uwenu uthe wona yiya uthethe naye ninodwa. Ukuba uthe wakuva ngoba umzuzi. Haleluya. Ngamazwi athetha nguYesu. Umzalwane wakho ubuthe wakona, yiya kuye uthethe naye. Ithi ke ubuthe wamzuza uyoba umzuzile. Awumeplupekile ngomzalwane. Haleluya. Uya kuye nithethe. U-16 uthi ke ukuba uthe akeva, yiya kuye uhamba nomnye umntu nokuba babini, ukuze loo ngxoxo ibe namangqina amabini okanye amathathu. Haleluya. Uthi buthe akakuva, yiya kuye uhamba namangqina amabini okanye amathathu. Into ayifunayo uYesu luxolo enkonzweni. Akasifuni isiphithiphithi uThixo enkonzweni, ufuna uxolo kubazalwane, ngoba ithi apho kukho isiphithiphithi uThixo akekho. Kwaye basiphithizele funeka sazi uba sinaThixo. Aleluya. Thixo ufuna ukuthula enkonzweni yakhe. U-17 ukuba uthe akabeva abo xelela ibandla, ukuba ke uthe akaliva ibandla kuwe makabe njengabo njengabo ungenabudlelane nabo mpela. Haleluya. Makabe njengabo. Ningenabudlelwane nabo mpela. Aleluya, amen. La mazwi akathethwa ngabafundi la mazwi, bazalwane bam. Funeka sibe nomqwalasela lwa mazwi uba la mazwi aphuma eNkosini uYesu qobo. Aleluya. Ulungisa uba asitshiye, alitshiye ibandla lisemgcini, lingaxakwa kuthetha into yalo ibandla, ngoba ebandleni ziyavela isiphithiphithi. Aleluya. Ubona uba noko ke lena into ibifanele ithethiwe, ibingafanelanga inje ngeli hlobo ililo ngoku. Aleluya. Bengubana na? Bendiku-18. No-18 ngoku. Oh, sibonga kakuhle kaloku bazalwane. Ndithi kuni, Yeah, okay, kanti. Inene konke enithe nakubopha emhlabeni kuya kubotshwa nasezulwini, nako konke enithe nakukhulula emhlabeni kuya kukhululwa nasezulwini. Haleluya. Amen bazalwane. Thixo unika igunya ibandla lakhe. Hey! UThixo unika igunya abalandeli bakaYesu, abalandeli uYesu. Haleluya. Ukwindawo ethi bakabaseKholose, bazalwane bam, intloko yebandla nguKristu. Thina singumzimba kaKristu, singamalungu omzimba kaKristu. Ingozi kuba ibandla likalabi nalo intloko enguKristu, linentloko engumntu. Apho ingxaki izoba khona, umntu akanawo umzimba kaKristu, unentloko qha. Haleluya. Kodwa uKristu yena uyintloko enomzimba olibandla lakhe. Haleluya bazalwane. Amen. Ugqibe ithini isiphelo? Verse number 19. Okay. Kananjalo ndithi kuni, ukuba ababini kuni bathe bavana emhlabeni nangayiphi na indawo abanesicelo ngayo, baya kuyenzelwa nguBawo osezulwini. Haleluya. Thetha nabantwana bakhe bazalwane. Nabazalwane. Hey. Uthi njengoba silapha bazalwane, uba sidibene ngento, sathi ibandla malithandaze, nantsi ingxaki enkonzweni, uthi uyova osezulwini. Haleluya. Thandaza into engavayo kwazalwane, sithulu somntu. Haleluya. Bangathandaza kho mahluko, thandaza uyesoba mahluko. Haleluya. Umehluko bazalwane, uYesu simthandazayo kuye kwezi veki zipheleleyo ugula unyanam kwezam okuthiwa nguSiyanda, ilomakoti osinaye apha enkonzweni. Ithe ivele edolophini kuTsolo, yehle elalini into kuthiwa kuseQabane, yanye kwinto yabethe yayiqabela ngaphezulu. Haleluya. Wabe nokolo kwakhe khona nabanye oomama baleka abazalwane bam, umsebenzi kaThixo. Watshona ebobeni apho, bamkhangela bamncama ko-9, fonelwa ngumakoti ebusuku, uthi ye ucela kabani, wehle wabaleka apha bazalwane. Xelela imanga kaThixo bazalwane. Sathandaza bazalwane, sathandaza kuthe makubetha u-10, yafona le nkwenkwe, athi tata ndilapha etyeni, imoto funa imoto izondithatha tata, andazi uba ndizenjani, ndilapha etyeni. Aleluya. Safuna imoto, imoto seziphumile ezilali ziyomkhangela. Aleluya. Zaza naye. Ndibulela amandla kaThixo bazalwane, uma sikholwa kweli gama bazalwane, inemisebenzi eli gama, liyasebenza eli gama. Hey, haleluya. Ithini eyokugqibela mzalwane? Kuba apho bathe bahlangana khona egameni lam ababini nokuba ngabathathu, nam ndikho phakathi kwabo. Haleluya. Uyamvuya ke bafuna indlu igcwale. Eh? Bafuna indlu igcwale, uThixo likunenziwa izwi likaThixo. Uyazama abantu babe babini okanye bathathu. Ukhona. Ngoba uYesu wabadalile kuba kwingxaki. Haleluya. Abatsalele ilizwi uthi abam ndiyabatsala. Uthi abakho uyabatsala. Haleluya. Ndiyabulela bazalwane. Ndimfisha. Amen.